Ison rono hamisia sima 2000 makasyahan do marga Badiangan ima nama dok nado doangi mak habuk ni roha do doangi mak arsak ni roha di daun jubolo di altuata ima tulang nabur jon nano yang kostang di gelotak jadi di natulak kudison natulang molo makatai tersikut dia matian dan halnya luar biasa. Halnya biasa lo anggo hamatian. Alana suri kolma ikom mate. Holan adiga sadi harina Tuhan tama nang boto sai. Jadi molo di bayu iut do tulang. Au padohon nama dok. Dada si manuk si motak andora. Dada si tolutuk siau do ni roha. Dak boy hape lowot tai dan tulang molo sia segi yak kahalu jauh sia segi materi dok dia masuk bebe di baik kamu bawa asam malung saya di tulangon alani i tulak-tulakku telungnya akan tulang laposo asa makdos ni ruahamu sok-sori nangkap kaya nakon nami dok pormen nami siahat dok berdiangan nanti jadi las di partikiano tulang mul tupeson halono nami alani aka situasi do kondisi aka persaiton naro las marwa muna bane marwa muna tulang ade las calon do bison rono hame dinala pasatron imma songo tupak nami songo sibra nami dalam nami mai tulang dinala mangurupihamu rajai hula-hula nami molo tupe songonon nabu pasak tami songo siwa nami tulang asa si titi mana tinopa golang-golang anggo pangarahupna o tikso sadia nahu pasupa hamion amat dari watama anggo nanggoi angka pasupa-suna jadi para musik nami ala neng Roma hami pasahatton si dua dari nami lau mangurupi ula-ula nami warga Manalu abal partikenon bayan ma musikna Bison adong buat Tuhan. Satu di garas, nunggu itu saat kami itu pengguna dalam muna jalan. Kalau kami besok mesti mana siap kami ada dari bangunan muna tulang. Sesak meja suruh penggalian sahabat koloran biar di dalam itu. Betul. Jadi boleh kami mantong sama aku mana harto dulu nama rupiah. Horas mahami nama jalo mardi bagada maria umang beram sekat nama kali. Jadi sombong nama baru ada gudang kota jalo urus kulah tanakin molutung. Tiga penong hupasahat kami saya dah matu abang buru nami siahan saya dah tu abang buru nami pedian nak sudi mahamu dapat desi per musik kasah hupasahat taso baju abang naobar tu si siahan apa dulu siahan pedian song lima memberusak kami hula-hulamu pasal kami manusia itu awal. Jadi manusia kami, kalau ujian kami orang yang paling bersekian orang, tinahu indang meltio, bina cuma tangan, bayar masih tio, baru mau coba apa?
Kuasa, karena berkat dan kasih karunia-Nya kita masih diberikan kesempatan walaupun di dalam keadaan berduka cita. Inilah kami kepada keluarga Ibu Pasaribu, keluarga Manalu, dan adik-adik kami, anak-anak kami semuanya. Kami atas nama Kementerian Agama Kota Pematang Siantar dan juga atas nama Kasih Bimas Kristen dan KKG Guru-Guru Agama se-Kecamatan Siantar Martoba menyampaikan kepada keluarga besar semuanya, terkhusus kepada Ibu Pasaribu. Kami merasakan turut berduka cita Ibu, dan saya pribadi beserta guru-guru semuanya yakin dan percaya kepada Ibu. Selama ini kami melihat kegigihan Ibu, kasih sayang Ibu, perhatian Ibu, dan Ibu sudah banyak bercerita kepada saya pribadi. Jadi untuk itu, ini mungkin sudah rencana Tuhan yang paling indah buat keluarga ini. Dan saya percaya sekali lagi Ibu adalah ibu yang kuat. Dan untuk kedepannya masih ada anak-anak kami yang belum marhasotan 2 lagi ya. Iya. Saya percaya Ibu mampu menjalaninya. Saya percaya itu. Seperti kata yang mengatakan, seiring dengan waktu akan menyembuhkan luka. Ya, waktu akan menyembuhkan luka. Dan kalau kepada manusia mungkin sebentar saja kalau Ibu berkeluh kesah. Tapi ada Bapak kita, Bapak yang kekal, sumber kekuatan dan penghiburan. Jadi seperti pengganti krans bunga kami atas nama KKG Siantar Martoba, kami akan dan bendahara kita akan memberikannya nanti. Sekali lagi atas nama Kantor Kementerian Agama Kota Pematang Siantar dan KKG Siantar Martoba turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Hanya itu yang bisa kami sampaikan Bapak Ibu, dan kepada anak-anak kami semuanya, mari berikan yang terbaik untuk Mama, ya, berikan semangat dan sukacita kepada Mama. Itu yang bisa kami sampaikan. Ada lagi Bapak Ibu yang bisa. Pada rekan-rekan dari Ibu dari Depak Agama Kristen. Terima kasih juga pada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana kita diberikan kesehatan hingga hari ini. Kami dari rekan Damkar Siantar, rekan dari almarhum, rekan seperjuangan kami dari honor sampai pegawai dan hingga pensiun dan hingga menghadap dengan Tuhan, abang anda kami ini. Kami juga turut kehilangan banyak kesan-kesan dan ilmu-ilmu kami dapat dari senioritas kami ini. Tapi ternyata Tuhan lebih mencintai dia. Tuhan telah mengangkat sakitnya. Kami dari rekan-rekan dan Siantar turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Kami kehilangan sosok panutan kami di Damkar. Begitu juga kepada keluarga. Semoga Tuhan menghibur, memberi kekuatan pada keluarga yang ditinggalkan. Walaupun segini kami perwakilan, mohon maaf karena sebagian kami masih piket menjalankan tugas di Mako Damkar. Terima kasih, kami serahkan kepada Ibu Damkar. Dengan demikian, maka acara dari kami Kementerian Agama dan dari Damkar ya sudah selesai, dan kami akan nanti Ibu Bendara kami akan menyerahkan seperti Ibu nasihat Depak, do masalon ni ang ginawa di tiking gulo na siya Damkar teh. Wala teh mah ala jolo mas pangarap dito nang asa mulak kang make tu bapak-bapak do ibu-ibu di son. Amang sambil masalah kami Ben. Oh, nagkamu na siya buku yan sambil masalah. Selamat selamat.
Abu-abu lutai kasihan kasihan. Besok kami jong-jong siap tungguan bor-bor bersara narok di Karangsari Permai perumahan guru sekitarnya. Jadi diamu keluarga besar Manado. Besok jong-jong kami tok sobiga tok mana ke situasi masalah COVID-19. Jadi masih maklumah kita karena mobil diamu ibotok. Jadi di Botoniba dok keluarga. Ngai be pangatur ni Tuhan di parmulun ni halak layon. Wabenon binoto do takas yang mulai marsait layon dengat do di pature-ture Hamuna halak layon. Jadi di Hamuna di Botoniba dok keluarga besar. Mari kita pasrahkan kepada Tuhan. Kapasahat mas sudi itu Tuhan. Aido pangaluan-luata. Ido na boy mga puli rohat. Mono kami sa Toktido, kami boy. Alay mono Tuhata. Sepanjang hari do. Mono rohita tuadupan. Jadi itu dok keluarga di Bereniba, kapahut di sudi. Ison dong kami siap pemata. Dohor kami turut berduka cita yang sedalam-dalam. Sidohon nami isang giyak ma di paninggalhon ni layon di Hamuna. Tutong ma di Bereniba dapok ma kami luar muna jupang ma nak kami jalan. Jadi ison songon penggarap dasar ni bungata orang kota Patuma. Usahon dia pun dong nami ada sedikit masih lupa kalau songon ipe na boy di Patupa bungata tuat tadi batama ngomong buat di mahal takasana. Jadi songon lima siap kami bungan bor-bor mersada kami lau menjalan ke botol angin. Bama musik nasa bukit dema bay. Ya, kami keluarga besar STM Perumahan Sumberjaya Indah 3 turut menyampaikan duka cita yang sangat mendalam di Parborhat ni na tua-tua na tataholong yon. Sayang kira matutu pangiduat ta marhite tangyang ta say diterima Tuhan lah Bapak tua ini di sisinya yang terindah. Hima asal na gusto dua madahon nami dulu si malumumen na makropatod dulu si mamora sa aku matong akan nalumun sa itimu matong akasilas ni roha matutu. Jadi sesuai yang karata adong do memang sa kita tu kita doi lain itu alay haduang ma pasatami atelay ikiro mahami mangapuli di Jamuna so ni marake sa bakalan nami jalan kesepakatan tapi jadi antar songoni marahatan aku yung pasar kami tapi gitu mah puli turun naik mah tarsong pangidon namin mata di bata saat suruh saat matu buat negara saat piharo nabi son bisa nama rumah sahuta tu lain namin pak sia dokter besar di son saat mah kita selalu nonton kami ya perhorasan tarsong ini mah siang hanya mah jadi asa hujan kami bukan suhuton asalnya mengapungan orang pernah segala usul nah beda dong musik nak tersoni kan. Sudah peparang itu laku. Mauli. Bisa rohani itu. To eda ero rohani itu buka cita sabtu kamu sama nak dengan bukti itu eda roh jamu itu di dalam aku roh
sadong muna kita suatu lipamu di ame kapaparan na guru muna sok kami jong noy songot patuduhon berduka cita rohani sebetulnya itu upaya Tuhanmu dapat ditawarkan namun nama siap kangen dihamili siap taruh kalau ditarutung arang doa kayu tokku arang benak tulang ditarutung benak ikut Tuhanmu itu nawat doson asabui kita tetap sada di paparan yang bukta si gajang dulu naina jol mamar sakat belanda di bataran apa Tuhan tidak rohat tanian itu on kopi itu tota sabar doa muna tutupai uti-uton paturin-turion ale molonga Tuhan madok ikut jadi doa lomoni rohana dan boyarong majuaya teda sabar maroham teda isot dohani akapaparan dinaburu muna songon mangguli apor siya muna rat kehilangan dohita eda nang diamu kaidatku si Elis do kakibotokku olamu takas do tadahami ale mungkin muna dan tadahami ale molo kami upay itu kami doa muna kapahok pun itulang nami jala mola donga ka acara-acara hadir dohami jadi Tuhanlah memberkati semua kita ikhlaskanlah Bapak yang kita kasihi supaya dia tetap senang di sebelah kanan Tuhan. Tema di Bonani Hausutan sian hami maon siap guru nama tua si Bayung torok do hami ison tulang nami jadi mulai tema di Tuhan mulai tema di kita sanutna hati pe kita bisa dari on di permula ni tulang nami on tulang saut tulang namurjon dihami aka gurumu deremu nanong disiantar dohot nanong diparserakan jadi sahat dohot dihami iman namar keluar koparan opuk jeni si Bayung nanong diparserakan tarlubaw itu na tulang ison sahat do turut berduka cita tu keluarga besar Perlu bobi tu halak na tulang di son dengan koparan. Saya sehat mau na tulang. Kalau tulang namion nggak sehat deh. Kata singkat turut berduka cita siap kami siap baru nama tua si Bayu. Semua nima. Mau lihat mati Tuhan, mau lihat mati di. Mau lihat kamar pur, mau lihat mana.
Jadi di hamunam dan tegalog dang lumut dang bocaro hamu alay dang lomota Tuhan donang nama Tuhan hidup rohatanya kosongan alay sakap tadoi nggona pasal untuk Tuhan tado bau nang bisa lalak pamurupani memikir-mikir ini ingoto mudo ni onak kaya nak keton abo putai kahilat tayo putai sudi asaboy katura-tura yung musik ima panghiduan nami Tuhan Allah. Jadi di somai rodo kami siya umuan ni pertanyaan tak parumai manang nasomad dia pi otik gudaw nenang sakti tadoi jadatu kita pakai amo may dohot dinggan tunaringgan ima si dohonon taringok tusi. Jadi panghiduan nami gomos sama matanyang tutuhan Tuhan tayo na boto sa lihut manang nasomad dia pi mabain nature di hazol mauta ima si dohonon jadi pasahat ala orang mahatanas titik masih opa kodong les di rumah tung somodoi pinatapa tupai saya itu hatta mamanggohi pasu-pasuna matutu sido buti mati na Sumona Sari Matua di kakak Bison Dr. Baiso Busaroham di Parsirangom Muduhot Tabangom manang nabu HP ikut tarsingop dui alai sada akul-akul na pasti tu akan Bison ingok ma nasahat padamu do Tabangom uju majalo pamasu-masun berbesok kamu sirang di amatian gawe apul-apul mai tu kakak asaunang saya lalap saya mengedungi gawe marasa itu donom nami ma songon paduhan ni obuktan pada jului napuran ni dairi ma tuga berniat kola di bibir dodaina ditulungan hina tabona otik susadia napi nasahat nikungani pos dorohan nami amatta di bata pangguhi pasu-pasun. Jadi songonima siang hami pungan itu ke mana lu dohot sekaligus mana karisan akka siang pertanyaan jala dison sonare mahami pasahat songon pangurupion nami Tuhan mo na keluarga di son molotuk so sadia pen non naboy terpasahat tami pasat timana tinoba bolang-bolang para una tongotik so sadia naboy pasahat tami songon nama murupi hamuna di parmurhat ni yang nami di son nasi marohan bata saya Tuhan taman manggohi pas-pasuna jadi songonima manggohi akahatan doli nadingga.
Rumah hole na jadi molaron manai dapat di mana boru mangara dulu do mangara rubiada baju dulu tu STM Suruban anak saya bersama Kumulo Kaubar STM mana Pakuta Punguan Nasri Matua Dinang Labelo di son arong bida-bida batuan tolokku obato artikian na perjolo acito na Labelo lumun jadi tolokku marsajar mau Labelo na tao partikulan ni Labelo na guru ho na berduahon soal hamateat dohot angguduan kematian dan kehidupan itu ketentuan dari Tuhan. Hanya yang berbeda mungkin prosesnya, proses lamate. Tidak proses lama mulupe adonggo. Aku acu guluna, lalu sonang guluna, mamora, au pumus. Alani dohnok pun patuluhon, misalnya tulul bitwa di mai, pasama dalam tujuba, dalam apa sibana asibana baturekon. Tiada mustahil bagi Tuhan. Mulai deh mak, dihamu dengan saudara kami mana lu? Tongno orang tamu lagi tamu tempat tinggal pasai di situasi nasional, buiru pehita akan masalah ngeroita, marahi pason di dalam pemberhatan. Lain nami dengan saudara kami, mulai tambah dua nanti kadulun diari, tok kita di bagasan hari pason. Jala kuberek kami doi di nama masalah ngeroita kita. Tak kupikir kami sebenarnya di tengah-tengah ni ahong situasi on, boleh nak somoni toroknya karena mak kaholong kita melihat sama di Tuhan. Jadi di hamu keluarga besar Manalu, kelas rohan kami siap dengan sauda boleh kami hamuat karena berdengar tubuh nomor hawaranggi, tak boleh disipakan dulu di Pangiringan. Kelas rohan lain dengan sauda kami nama hawaranggi, boyong boleh kami masih Pangiringan. Betul. Pada tujuan nyarion. Jadi dungo bima di dongas saudara nami, di woto nami, si orang nami itu kalau secara umum sisa dasi tahun berhitam bereng-bereng kami doi segala upaya tulayo saudara hitam, tapi apapun katanya itulah yang terbaik bagi Tuhan dan harus kita terima. Harum dohata nama dok. Rabbani si poholon inna merdudu si tata las neroha manak si taon suka apapun duka sulido isya nama taribata atong solas sarado pangalualuata gomos mai tomat pamian tomat nama guna bata anggiat tujuan nyari menguyak ka yanak potarisot di bedulan narion di pergugui hoito di nalaho mami kiri salu nai tujuan nyari katanya dua asa pergue men daya coating boros men naik natulu ijala tu hamba layo nok perjolomat ning soras-soras sipas-sipas ma
songon siluari taman nami manguruki hamuna pano hasuton semut dia peyamang siluari nami Tuhan Yesus memberkati di songon manang diulau tesadarion dinau mengalia anak kapaso-paso na siya Tuhan tay salu raja ni hula-hula Kuria raja ni ale-ale saluhut na marholong ni rohani kita tarlumo bimanak kabe na mardongat cabuta dinang mangalianak kahatapan ni royong do taso-taso na siya tuhatay at tumok pasidohonon nami tuha mura din ng asawatan nami asa nilok na tuha-tuha manok ni Katia Raja na martuduk-tuduk di batu hata nauli hata paso-paso hata nadinggan siya nakamata raja aku hamu may hot martungan di jaru sahabat tuhamu dong asawatan nami Tulma tutum tapasahat mauliate tu amat tadi bata ala takas do tapak kilalahut dengan dibasana buido tulus ulota di bagasan tikyon di bagasan lasmiroha dihita salhuna tau puji-pujian matong nang dituhata Tuhamu rajai raja di doa sahuta amanami inanami nang hoparhuta pemerintah setempat lasugi mahamu namak kahoholongi kami tulang nami hula-hula nami saluhukna nangaka bariban ale-ale dohot donga saulau ni inanami namabalu dung marujung anggiko tanggal 2 bulan Walu tahun 2020 di baik kamu do tikimu makalo jahot ahama marikot tu parsarima tuaon ni anggikon di tiroi hamu di hobasi hamu nak kindang marnalo jahamu siap kami sian hasuhuto bolo polan hata mauliate do amang polan hamauliate do inang ang giat si tangyang nami sudah nauli nabi munai tuhat tama nama balos ang giat tuhat ka ari nanengro dihamu nasa huta nasa sarikat lamu dapat sadani roha ang giat seunang manyan nadong masa jak kasih songnon apalah ditikyon asabuinya di bagas selas ni roha kita lau paborhato si paborhaton dumubi ma ang ginamion naik korap dohitan nong pataruhon tu para diana para di pasatok kinani ima di belakang gereja HDBP Bongbongan jadi ope tuhamu selhu na namarholong ni roha di hami terlumubi ma nang hula-hula nami no ngahujalo hami betok pas-paswi lumubi nang anggi buru nami apa na nababalu di tikyon agiat matong selhu na hata pasu-pasu na pinasa munai asa dudung matong di sima dudung nami tuat manang dia bara nami apuma nang dia buan nami asa dohono nami masahon hatari nama tua asa harbang matong dalat tuhuta badatuk ma dalat tujabu sudi hata nauli hata pasu-pasu na pinasa munai takas mayatong apon nami martongan jabu asa tutuin na duhur asa tiu na lote sudi hata pasu-pasu hata nauli na pinasa unay tuhami sayunang ma muba sayunang ma mose tokto kamu martangi ang asaan di patulus tu hata sa luna lumubi ma parsikolan yan akon nami naribaga sa parsikolan dapo ulaw naso dapo ulaw dope nung ngatamak benyan ang gosya parsikolan na tuwi butong malum sahit siap pahupun nami alani do nakini bandaliling baru nami odo pe dibering bapak naon alani pasahiton ni pahupun nami totong matanya kok kamu asa anggia di pasu tu hatta ubat na pinanganna song ni masyak kami hasuhuton ope noa tuhak tuhuak giku baima hata pangapun lasoma pasahat totu beruta butima tu tapasa maulid tegurang tuoro pun tuhan tak paningkan pasai ala basanga do
na mangiring-iring na mga ramoti padala ning uluta buhay to kipasita sa tutikyon mulai itu kurang mana sarana namin ito sa luna ama namin ipukulan hurya hula-hula namin rajay pasaribu tulang namin manik bola tulang namin sitopun bola dari namin rajay simasutak nan tulong namin luboy matahedi hamuna damang dainang dawa sa hutan ni lain namin tikyo tutu puro hita iman na mga dobi pasarin na tiyon ni lain namin raja nami inaksari pada siap kami bulan sebutu berdok mulai tegudang ma di pasawar anami tuhamuna atau raja nami seluruhna hata nauli hata nadengkan hata pasu apabila saat menurut kami lubui matuk tuson tu paparan eleku nasari maton nak tu inanami apun nai matutu hata yang matu ada matok harus ikutan tu banyak tong sisa pengnawalu perbutuh yang mengalili permata mengalu ibadah tong macapal dihutamai merengalu hata nauli hata ringgan bagi perkawasan pada time raja nami apu matong depon nami habis debeng nami usuk soyong nami apu nami tok itu takas martongan ijabu tertuman na duhur tiyo menalote hata nauli hata ringgan na basam time raja nami saya unang matong muba saya unang ma mose madudu sa masulu sa matwotean asa atong naman lana yon tabay mataran na bilang maluna torong at torong sa matok sa unang tipararasan sa manang panggabian madudu so ni marasa nami ulang nami sa pangpusak kayo maruna basta tayo batikot ka muse Tuhan mau lihat menambi kita sanduhuk nah ada bodoh kita marahi pasong rap mengadopi bagian yang dinami disok jadi dia mudah masalah tanami tunggang terdok kami alani burjumu alani luasnya rohanami iya si dohonon nami saya dia bilang tugas jam na umur muna karaja nami pepek sa rumah tua kita asa dong tong nalaw mga sari kami aka dong sa utamuna nyon ang ginamion nong song ninang dihamu lo inataso ibadah sai dilihat Tuhan kencang umur dia mu asal dong nalo mengajar-ajari kami masih donon nami Tuhamuna dong asal nami song dia ka hula-hula saluhuna sayang dia maraja nami hula-hula nami mulai sanggijang saat tutoru saat aka pasu-pasu munai Tuhan tar lumubi Tuhan di boru nami do aka non anak nami on asal dohon masong hatani na tuai ay marjulak-julak binay tutabu-tabu hata nauli hata ngadenggan naw pinasa munay hata pasui pulapu hami may dinggan martungan ijabu asa turtumay na duhur tiyoy na lote hata pasu hata gabi naw pinasa munay ito hami tarlumubi ito anak nami dohot nyon ang ginami saya pumay sabuhan na saya unang mamuba unang mamose so manima hata siyan hami paparan ni ang gidoli muna mga dulu. Aos yang lima masih dalam mari kami. Orang. Con
Tuhan Yesus na mangulu do garuk na porasea dia watik pe mate ibana jaladang mate be ibana ro di saleleng nililing na amin martang yang na kita kali Tuhan debata ama nami na di bano gijang nungadile hok anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan mate anala di dosa nami jala di pangulu kodo ibana asa dapat ang hati koran dohot hangulu kami asi maroham di hami saya cari jala aku lima hami asa unang mati di hami ala naum di Joko dongan namion patugu maha porsion nami jala babengi marohan nami makirim di hangulu cobot asa unang mangadungi hami songo si pelibegu naso marpak kirimoni saya taiti marohan nami tuho ay hodo si pamapu jala hodo haposan nami nama sigatung tu hodo hami sahak rodi hasusuda di buhal nami amin kata ni debatana gabiak labul dohot kogo di hamuna di parsirangan di daging dohot mudar rak dohot amatan nang marujung ngobon hene tami sian hata ni debata lang somal rata bigi di pilih pisada ayat 20 sada songono di lobisi ay Kristus dohang uluad diaw jala laba nang hamatea ay Kristus dohang uluad diaw jala laba nang hamatea cepok dohata ni debata nong marsaringar moeng di rohanang pikirat alay ima mangarap tita madungani hita disudi partikian diragam ni situasi ni roha baik dilas ni roha lumubi aras ni roha dua kalimat natakas di sina percolo Kristus doha nguluan dia Kristus doha nguluan dihalap na porsi ngoloy dok labanang hamatean ngapodok naking rupani secara waktu, secara perasaan, baik secara materi kerugian. Alai Apostel Paulus mampu mengatakan laba nang hamatean nimna alang ngatakas di botoy mana sian haportibion dohot sian partodion betul-betul laba gariada naniomona adorang so apostelibana menurut duniawi itu bagi orang lain keuntungan. Hamatean ni halak na prosea dang dirajumi ibana i ujung misaluhutna alai marhite haporsiauna dia kohon ibana laba hamateani ala hamatean ni halak na prosea. Kematian orang percaya adalah suatu jembatan emas menuju kehidupan kekal. Ido nahina porsiaun ni Apostel Paulus asa mampu bana madokon laban ang hamatean. Marhite hamatean ni halak na porsiai di bauba debatama daginta na leaon, di bauba debatama daginta na mardosaon, asa bui pajupang colma na porsiai do debata na beliai. Ina nami inang guru pasari wison nang saluhut akapino parna dalam ni debatadon lau paubahon daging nihalak na porsia asang giat bui pajupang hita akan na porsia mata potong debata jala dipartupalhon tu hita ditakina be hanguluan nasa leleng di lelengna amin martanian hita kali Tuhan debata manami na dibano gicang na somarmula na somarujung doho ay nasa olo sudah dua kata mualay lam moru jalam sudah do hal nami di tanoon jala hatok do hami lahosal pusian hasianganon songoni nang dongan namion aman namion naung cinumi tuari nasora sudah nungasalku sudah nguluna di tanoon jala nunga ditinggalkon saluhut artanao lo buluki saya baik mahami taringot tu hasus sudah di bukal nami asa hobas samilah masuk tuinganan nabi naradem jala asa unang tarsongkot tami moloro homejo hami saya pakok maha porsion nami tuko asa marhiras ni roha hami meninggal koninganan pardangolanon aku ni hapuli marohani namarasak dison ina nami nama baru ina puru pasalim aka pinopar niama namion
totongna aka ale-ale naru di sudi kana sohot tu ibana asa unang madeli nasida ala ni sitaunono saya taiti jala tuhu marohani hami tuhu asalam malung rohanami dengan nasoran di labungmu ala ninakmu Tuhan Yesus Kristus si bangun jala si baluahan asyir rohani amin. Di pasu-pasu Tuhan de batama hola horuar dohot lah hobongot olak nion rodi saliling lililengna amin. Ditutup mabatang ditutup. Pelan-pelan. Sonang mambodom tadi homa sayap. Sonang mambodom honda matu ai dambaradian sian ula oni dan di ulamu di kajol maon jalan dambang ikut surga. Ale saut parasian si mamora ciartano permulani dagingmu mulak mai gabetano alai Tuhan debatana manok pako dohok Tuhan Yesus Kristus mapalua hoko sia dosa dohok tod di perbadia. Nama Joho Tuhan uluan nasora sudah ima mangaramoti orbuk ni bakem pai maro ari parpudi amin martangyang mahita martua doa kana mate marhite-hite Tuhani olak nion olo ninna todii asa maradian nasida sianak ulauna aina mangihutu nasida doa kana niula nasida amin
Pinasa matikyo tutong-atongan ni keluarga nang saluhut na marpolong ni roha lahu maddabu tano parsirangan totong taingot marhite-hite hatan itu hata. Kedomo sepemata kon tadi homba. Kedomo sepemata kon si andano manon suang bangolu makenon itu gatu haleluya haleluya. Artang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banogijang hodo debata na punahami ruri sude ngulunami sailehom mahiras niroha di hami asamarlas niroha hami pai mahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahat tutangamu matot dinami dohot daging nami asau nang lilu hami di ujung niajal nami sailehot tot dimi manugu-nugu hami asa diramoti hami molo hubulut cami rurani linggoman ni hamatiani asi maroham sai pamasuk mahami sogot tu hasonangan nasu tenggani amin rak martangiang mahita di tangiang alea manami dari banua kijang sai pinar badia makuan sai roha hadijau sai sau malomo ni roham di banu roham songon dan di banua kijang lero matu hami sadari otamu buat siap hari saya sama dosa nabi songon palesa hami di dosa di dongan amat dosa hami orang kami tu ilok tuang dunia panura habis yang pangago ay corona puna kada jauh do tarubong do di kasangapon saliling-liling na amin. Kasi ni rohan itu hatta Yesus Kristus dohot holong ni rohan ni debata ama dohot parsauran di tot di parbadia ma nama dongani hamu rudi saliling ni liling na amin. Ditutup kemudian mereka mahita sian buku jauh